yona sihlala phansi ke sanhlala phansi yothi bendimane ndisithi into nokubana le nto ye-IDEC yaqalwa nguFadel Adams but abantase yonke le nto le yaqalwa nguSenzo Mchunu. Minister of Directives nguye owapheka yonke le nto. Yaqonda bantase, and ke ngoku bantase u-W which is uWinnie Malema. So uWinnie Malema bantase ke ngoku bequestionwa ke ngoku namhlanje based on statements zakhe ntathu. And ke ngoku bantase the xa ndimjonga uWinnie Malema lo ndafumaniseka uba akoyiki ukoyika oku koba andiyazi into endiyenzayo. Woyika ukoyika oku konto nobana ndibaqiwe. Wangathi bantase yinje bamaqanda wamayimazela sangayazi yona ayenzayo bantase makudanyaze eklasini. Makudanya nini into ongadanyazi bantase, makulayikwe, makukhonyentwe, makusubscribe, makufollowishwe, makuyinto nenyenzwayo, makusherishwe. Mandibona aro. Manela aro kudanyaze bantase nam ndibe overwhelmed. Ndifuna uba overwhelmed anisashera into enyaziyo kucomment nithi mna ndilinde imadlanga, mna ndilinde itrial kaNomkitsi, mna ndilindele kaHangwingwi. Guys, njani ulinde ungakhange udanyaze kwakule? Ndiyanigcwalisela, ningacinga fanele uba ndiyanigcwalisela. Makudanyaze eklasini xa ndisithi makudanyaze. Whether ulinde enye ndizawuyenza, chances are le nto uyilindileyo ndizawuyenza. Danyaza ke ngoku. Yaqonda? Xa undibona wena umsebenzi wakho kudanyaza, mna umsebenzi wami kufuna le nto uyifunayo ndizoyifaka kule nto. Yaqonda? Khe ndigqibile shawutisa. Mamelani bantase into yenzekayo. So kwiMadlanga Commission namhlanje ile ntoza i-angle ka-Advocate Sillo ibikukuveza into nokubana mandinganixeleli into yokuba ibiveza ntoni, ndifuna nizivele nanto uba niveza ntoni yonke le nto. So bantase into eyenzekayo u-Adams wavule mosasa cases zasePretoria zintathu, wavule ezaa cases zaseSoweto zintathu. Ugqiba kwakhe wabhala ileta, wabhalela uminister ebeyifuna nayo le nto ayifunayo, wabhalela ileta, wabhalela uminister. Yeah, right, Minister of Directives, because umuntu we-directives wanika uNkabinde i-directive into nokubana ye wena forwarda nansi into uyiforwardele head of IDEC or whoever i-office yakhe. Shapchomi yaya nyani email kudu eofisini ka-W uWinnie Johnson uWinnie Malema. Yangena i-email, xa ingena bantase i-email yayisharp. uWinnie Malema white. Ke ngoku uWinnie Malema bantase kuyo yonke loo nto yoba efumene loo nto akazange kukho into ekuthiwa i-IDEC section 27 So i-section 27 basically tells you into nokubana i-case izibe kanti iyaqualify into nokubana i-investigatwe yi-IDEC kufuneka ithini. So lo section 27 bantase yi-affidavit etshoyo into nokubana kufuneka i-case le ibe bukumila kunje, ibe kule affidavit it. So la email ka-minister didn't have that, right? And then ke ngoku u-W yena khange abuyele kuminister athi minister le nto le undisendela yona ayinayo 123 therefore andikwazi ke ngoku into nokubana mna ndiyisebenze le nto kaFadel Adams because ayinazo izinto ndizifunayo. Instead bantase into ayenzileyo u-W uye wale ntoza uye wathuma manintsi la mandiya ndilibele ke ngokweli, wathuma eLindiya watsho into nokubana mamela apha wena Ndiya, hamba uye kuFadel Adams uthi kuFadel Adams makenze le nto yale section 27 yabo ayibeke ngale affidavit ufike ubekwe ngayo, enze zonke ezi points sizifunayo so that sizokwazi into nokubana si-investigate le nto. That's point number 1. They were not supposed to do that. Suppose yena uphendule ubani uMinister of Directives amxelele into nokubana le nto izisileyo ayiqualify. Instead yena waya kulaa mntu ucomplainayo wayomkhosha into nokubana no, complaint yakho yenze ibe nje. Shapchomi samxhaka kuleyo sharp izofika ke ngoku kweyesibini, kulapho ke ngoku kunikezwa khona ke ngoku i-investigator into nokubana mayi-investigate le nto.
kwa kuthiwa into lento i-affidavit le ayenzileyo ke ngoku sekhowutshiwe uFadela Adams ayina-grounds into yokubana ya nazi facts ine-allegations, right? Ngumsebenzi we-IDEC na ophanda ii-allegations okanye ii-thoughts zomntu, because kaloku asiyazi intsangu ayitshayayo uFadela Adams, phofu andiqondi noba utshaya intsangu ufunxiklu lowa. So asiyazi bantasi, so ke ngoku ngumsebenzi we-IDEC into yokubana ube busy u-investigatane nee-allegations ezenziwa ngabantu abafunxiklu. Kuyabuzwa ke ngoku phaa kuMadlanga Commission. Wathi ke nake hayi ayingomsebenzi wethu, nekize into ukuthi noko seyibuqina. Kwathiwa so uyavuma into yokubana bekungekho grounds kuyo yonke le nto eziprompta i-investigation. Wathi uyavuma that ibindim ophethe i-red pen. Yabona laa pen katata Madlanga ye-recommendations ibikum namhlanje ndenjenje. Ndifuna into yobana utata Madlanga angasokoli xa funeka ebhale ii-recommendations ibe easy. Kule veki funeka suspendwe lo sharp chomi kungene ke ngoku kule investigation. Andithi bebengenazi-ground, bazi-create grounds bona kungene kwi-investigation. Okay, sharp chomi kunikwaze uphadi yathi namkhumbula ngomnye wala mandini, ngomnye wabo banintsi kaloku, Indian Ocean, yaqonda sharp kunika uphadi kuthiwa uphadi wena phanda le nto yokubana into esiyifunayo kuwe wenze shontruma Khumalo noMadondo bafakelwe amakhwenkwe. Kgosi Mampuru nothe Kgosi Mampuru babanjelwe O.R. Tambo, so Kgosi Mampuru sharp chomi. So kuthiwa uphadi zange ayibone kwaloo section 27. Kuyabuzwa apha kuloo sisi into yokubana uphadi wayibona naye section 27 because uzile apha wathi yena zange ayibone la affidavit and uthi wabriefwa ngomlomo. Wena ungavuma na into yokubana wayibona? Uthi hayi nam ndingatsho ndithi hayi mhlawumbi ke zange ayibone, but it was there. Kuthiwa it was there where uthi ngelaa xesha kuthethwayo badebriefayo bona as i-team, it was there. Kuthiwa efondini uyinikiwe na uphadi i-affidavit, waba nexesha wayifunda wayi-understanda, then ke ngoku waqala wa-investigator na yenziwe naloo nto. Wathi into yokubana azange yenziwe. Kwathiwa njani? Because as i-investigator kufuneke already xa uphuma eziofisini uthi ndiyaphuma ndiyo-investigator, uphume uyazi into yokubana uyo-investigator ntoni. Otherwise uzoyabula mos, uzoyabula lonke la KZN ungayazi into oyifunayo, uthi useNewcastle ubungapha elentozeni eMhlanga. Ngaqonda? Hayi sharp chomi phadi that's why ke wabhambula. Yabona bantasi, kwathiwa so uphadi bengazifokola, wathi hey sebengazifokola that bantase waqala ke ngoku wathi hayi andiziva right, hey kukho ezipilisi ndiziselayo, so ezipilisi ziba nento ndivele zibe ndibe nesicaphucaphu. Hey kuthiwa okay ndidinwe nomzimba lo ungavumi, in fact ndiske ndingakwazi nothetha xa ndisele ezipilisi. Ndamjonga ndathi mene bhidengu. Yava bantase, hayi fine. Kuloo nto ke bandisithi bantaselimene uzawuphinda abuye ke ngoku ngomso azosicacisela kakuhle le nto into nokubana ithini. But mna ngoku noyikoyibona kwam bantase benze laa nto kuthiwa kupheka i-case for umntu. Yayazi xa kuthiwa into uyayipheka bantase, omnye uze neenkuni, omnye waza neparafini, omnye waza nematshisi, omnye waza nembiza, omnye waza nenyama bantase, omnye waza netswele, omnye waza neekheroti, omnye waza neetapile, bafaka konke kwabila bantase. Wabanjwa uGeneral Khumalo e-O.R. Tambo ngalaa nyaka last year ngenxa yaloo nto. And ke ngoku bantase siyabamenqulula sibenjeje, uzawubanjwa lo kuzawufuneka esuspendiwe ngomso okanye ngomsomnye. UCupcake kuzawufuneka azosixelela into yokubana umsuspendile because kwale nto sendinixelele yona bantase zii-grounds zoba makasuspendwe because uyenza njani into enjalo. Top generals zalapha eSouth Africa uzibambe ngaloo ndlela iwiki injalo. Makabanjwe, makaqala asuspendwe kuqala kule veki. NgoLwesihlanu Bhongweni, ngoLwesihlanu simfuna eBhongweni